Kini ko ari apo, Da? Tapi ari balai, Ma. Eh, alah. Uda ko lupo se. Hari ulang tahun adiak, Ma. Oh. Hadiahnyo, Ma. Dulu waktu pacaran, acok Uda maagiah hadiah. Tiok malam minggu, ha, sabulan sakali, hari balai, hadiah iko, hadiah itu. Kini, Ma. Diak, lai pernah adiak mancaliak urang mamanciang? Ma ado tukang panciang maagiah umpan ka ikan nan lah ditangkoknyo? Oh, baitu. Diak, bukak pintu biliak, ah. Baa kok bakunci-kunci lo? Uda mangantuak. Emang Uda pernah mancaliak tukang panciang lalok jo ikan? Indak, kan? Hei, Pono! Ndak jadi awak pai mamanciang? Ndak doh, Poh. Tadi malam den kurang lalok. Baa tu? Ikan kini lah pandai lo mangunci pintu biliak. Hah? Lah pandai ngunci pintu biliak? Eh, kongkok!